Alhamdulillah, è kasempadhân malem samangkèn kaulâ bân ajunan sareng Allah èkasokanè ètakdir apangghi, alèngghi, apolong, asareng dâlem kabâdâ'ân sehat. Lebbi-lebbi apolonga kaulâ ajunan sa'at samangkèn alako to'at. Samoghâ'â kaulâ bân ajunan ta' coma apolong è marèngan lao', tapè sampè' ka akhèrat kaulâ bân ajunan bi' Allah pagghun èpapolong dâlem kabâdâ'ân kèngèng ridho dâri ajunan Allah. Amin, Allahumma. Shalawat bân salam ngèrèng atorraghi dâ' ajunan sè molja Ghustè Kanjeng Nabi. Sè kasempadhân malem mangkèn kita peringati peristiwa besar, dan ini merupakan salah satu mukjizat terbesar Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, atau yang dikenal dengan Isra wal Mi'raj. Nabi Muhammad ka'dinto mukjizaddhâ bânnya' para rabu. Nabi Muhammad nèka bisa nyèbâ' bulân. Nabi Muhammad nèka bisa makalowar aèng dâri asta, dâri tanang, dâri ghârighi' nèka. Tapè dâri sadhâjâ mukjizaddhâ Ghustè Kanjeng Nabi, ca'èpon ulama, ada dua mukjizat terbesar Nabi Muhammad. Satu adalah peristiwa Isra wal Mi'raj. Sè ka'dimma Isra wal Mi'raj ka'dinto bukan cuma kejadian langka, bukan cuma kejadian aneh. Tapè Ghustè Kanjeng Nabi èparèngè kasempadhân apangghi langsung kalabân ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sè hal ka'dinto ta' èparèngaghi dâ' ka nabbhi bân rasul laèn sabellumma ajunan Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi. Masalah perjalanan singkat ka'dinto para rabu, aneh. Tapi keanehan perjalanan singkat dari Makkatul Mukarramah ke Masjidil Aqsa Palestina, keanehan-keanehan ketika ka'dinto èparèngaghi ka nabbhi-nabbhi laèn. Nabi Musa bisa nyèbâ' tasè', Nabi Isa bisa maodi' orèng matè. Tapè apangghi bân Allah dâlem kabâdâ'ân odi', apangghi bân Allah dâlem kabâdâ'ân ghi' ta' sèdhâ. Ka'dinto ta' èparèngaghi dâ' ka nabbhi bân rasul laèn, hal ka'dinto èparèngaghi dâ' ka Nabi Muhammad. Buktè bahwa Nabi Muhammad ka'dinto tamaso' nabbhi sè istimewa. Samoghâ'â kaulâ bân ajunan sadhâjâ dhâddhi ommatta nabbhi sè istimewa, kaulâ bân ajunan jhughân mèlo kaistimewaanèpon, sehingga kaulâ bân ajunan salamet bhâjjhrâ tekka hajhât dhunnya akhèrat. Amin, Allahumma. Sèttong mukjizat terbesar Nabi Muhammad adalah Isra wal Mi'raj. Sè nomer dua, mukjizat Nabi Muhammad sè palèng rajâ èngghi ka'dinto Al-Qur'an para rabu. Apa-napa mè' Al-Qur'an? Sadhâjâ mukjizat ka'dinto èlang ketika nabbhi bân rasul nèka ampon sèdhâ. Nabi Musa bisa nyèbâ' tasè', tapè Nabi Musa sè bisa nyèbâ' tasè' nèka mon Nabi Musa ghi' odi', saamponna Nabi Musa sèdhâ, tasè' ta' bisa asèbâ' polè. Nabi-nabi sè laèn para rabu, kadhi Nabi Muhammad jhughân mukjizat sè laèn bisa nyèbâ' bulân. Bulân nèka èsèbâ' bi' Nabi Muhammad ketika Nabi Muhammad ghi' lo' sèdhâ. Saamponna Nabi Muhammad sèdhâ, bulân nèka ta' bisa asèbâ' polè. Tapè Al-Qur'an ka'dinto mukjizat sè palèng rajâ dâri Nabi Muhammad. Meskipun Nabi Muhammad ampon sèdhâ, tapè Al-Qur'an nèka lo' tadâ', bahkan sampè' mangkèn ampon kèngèng 1400 taon lebbi, Al-Qur'an dâpa' dâ' kaulâ ajunan. Kaulâ bân ajunan onèng dâ' ka Al-Qur'an. Sè Al-Qur'an ka'dinto mukjizat Nabi Muhammad. Sè hal ka'dinto tadâ' mukjizat-mukjizat sabellumma. Sè nabbhina ampon sèdhâ mukjizatta pagghun bâdâ, kecuali Al-Qur'an sè ètoronnaghi dâ' ka Nabi Muhammad. Kètab-kètab sè laèn bâdâ makè mangkèn, kètab Injil bâdâ, kètab Taurat bâdâ. Tapè Injil bân Taurat nèka ngallè naghârâ bhâsana aobâ kèya para rabu. Kèng Al-Qur'an makè ka kemma Al-Qur'an nèka pagghun ta' aobâ. Bân lakar Allah sè ajhânjhi, "Inna nahnu nazzalna dzikra wa inna lahu lahafizun." Sèngko' sè matoron Qur'an, bân sèngko' sè ajâgâ'â Qur'an. Tinggal sampè' mangkèn Qur'an nèka ta' bisa aobâ ka bhâsa laèn. Sehingga Qur'an nèka tidak mungkin ada perubahan. Napa-napa polè aobâ, èlang sèttong alif saos èpangghi, karena orèng sè apal Al-Qur'an nèka mangkèn juta'an para rabu. Mandhâr na' poto-na' poto ghulâ bân ajunan. Apa sè ghi' ta' marè la amin kadhâng? Hah? Jhâ' ghi' mandhâr la amin. Mandhâr apalla Qur'an kabbhi. Santa'. Ghi' ta' napa mè' teppa' ka malaèkat nolès, ta' ènggi, Bu? Mon sè adu'a rèng binè' nèka mandhi. Mon embu' sè adu'a nèka mandhi, mangkana empèyan mon jâgâ tengnga malem nèka adu'aaghi ana'a, pas adu'aaghi lakèna tako' abinè polè. Ana'na du'aaghi, mandhâr dhâddhi na' poto solihin solihat, dhâr dhâddhi na' poto-na' poto sè apal dâ' ka Al-Qur'an. Amin, Allahumma. Bilâ mènta nèka? Mènta nèka sè saè mènta tengnga malem. Nah? Èngghi, mènta. Bâdâ lakèna. Oh iyâ, jhâ' mènta mon dâ' lakèna. Èpaghâdhi. Allah, èpaghâdhi lakèna èko. Mè' ontong ko' ta' abinè dâ' enna'. Jhâ' nongngi buntu è BMT ko'. Allahumma sholli ala Muhammad. Mènta tengnga malem. Mangkana para rabu, rahasiana kenapa kok malam? Coba. Isra' ka'dinto kan ajhâlân malem. Malem, kan? Mangkana Al-Imam Mahmud Khalil Husairi, "Ya man nasara bikal muhaiminu lailan, nilta ma nilta wal anamu niyamu." Ya man asra bikal muhaiminu lailan. Wahai orang yang diperjalankan di tengah malam, nilta ma nilta wal anamu niyam. Ajunan ngaollè kamoljâ'ân wal anamu niyam. Sementara manossa nèka dâlem kabâdâ'ân tèdung. Nabi Muhammad nilta ma nilta. Èbunto'en wal anamu niyam. Nabi Muhammad ngaollè kamoljâ'ân sementara manossa dâlem kabâdâ'ân asarèn. Ca'èpon ulama, sampè' mangkèn kaulâ bân ajunan, mon terro tekka'a hajat, mon terro lekkassa ollè, mon terro bhâjrâ'â, èpakon mènta tempona manossa jâgâ malem. Jâgâ. Jâgâ malem napa malem jâgâ? Bâdâ jâgâ malem, bâdâ pan malem jâgâ. Laèn jâgâ malem bân malem jâgâ nèka laèn. Arapa mè' aghellâ'? Allahumma sholli ala Muhammad. Lah, coba, kenapa kok minta di sepertiga malam? Sampai bâdâ dhâbuwân, "Ya ibadallahi jiddu, rubba da'in la yuraddu, la yaqumul laila illa man lahu azmun wa jiddu." Allah, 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 ma lana maulan siwa Allah. Kullama nadaitu yahu, qala ya abdi ana Allah. Ya ibadallahi jaddu, wahai hamba Allah, jiddu, ghu-ongghuwâ sampèyan, jhâ' ngajhâ'. Rubba da'in la yuraddu, bânnya' du'a nèka bi' Allah ta' kèra ètolak. La yaqumul laila illa man lahu azmun wa jiddu. Ta' kèra bisa jâgâ malem, ta' kèra bisa tahajjud, ta' kèra bisa mènta tengnga malem, kecuali orèng-orèng sè andi' pangaterro sè cè' rajâna. Artèna, ta' sadhâjâ orèng bisa jâgâ malem nèka. Ta' sadhâjâ. Meskipun onèng jhâ' mon jâgâ malem èkatekka hajhât. Torè, makana para ulama, salah satu amalan ulama itu pasti qiyamul lail, pasti jâgâ malem. Makana ulama nèka bi' Allah tèngghu, odi' man-nyaman, lakona mang-dhemmang, kèng bi' Allah èpasamporna è dhunnya. Bhender. Nyaèna sè bersè, ta' enga' nyaèna ghulâ bân sampèyan. Bungo. Bersè mon etthok, lè'èrra celleng. Bhângkalan, Bhângkalan. Mon è kanto kan Sara'an. Allahumma sholli ala Muhammad. Mènta tengnga malem, para rabu. Mènta tengnga malem. Apa napa? Dan ghulâ sering abri conto sanèka, nèka lho. Orèng nèka mon mènta marè bhâjâng maghrib. Orèng nèka mon mènta ka Allah marè bhâjâng Isya. Sè mènta marèna maghrib nèka bânnya'. Miliaran orèng sè mènta marèna maghrib, adu'a marèna maghrib, adu'a marèna Isya. Itu miliaran, bahkan triliunan manusia mungkin miliaran. Ta' triliunan, ta' manusia nèka miliaran gini. Miliaran mungkin atau jutaan orèng sè mènta samarèna maghrib. Orèng sè mènta marèna Isya nèka jutaan, para rabu. Kèng orèng sè mènta tengnga malem nèka ta' kèra bânnya', Ka'. Pagghun bânnya'an sè tèdung mon tengnga malem. Ta' osa mènta ka Pangèran. È marèngan lao' bâdâ orèng dâteng dâri Mekkah, sampèyan aziarah, entar sampèyan. Sampèyan entar abhâreng orèng bânnya' bân entar bi'-dhibi'ân ta' padâ, Ka'. Mon entar abhâreng orèng bânnya', palèng ollè èberri'i siwak ketthok sampèyan, Ka'. Bhender. Sampèyan coba aziarah entar abhâreng orèng bânnya'. Mè-rammè. Makè èberri'a palèng karo èberri' siwak, kèng mon entar kadhibi', Allah. Mon bi'-dhibi'ân nè. Makè wa'-buwa'an ghu ta' èangghâ'aghi. Coba korsèna pas bânnya' è kanto nèka. Pas toju' korsè bânnya'. Ta' kèra pakalowar enga' rèya ta' cokop, Ka'. Entar ka orèng dâteng dâri Mekkah, mon entar abhâreng bân orèng bânnya', para rabu. Siwak palèng ngepol. Kèng mon entar kadhibi' makè surban kalowar, makè koca èbâghi. Èngghi. Aèng Zamzam asli. Mon abhâreng bân orèng bânnya' jhuwa, camporan. Camporan. Jhâ' maghi ghulâ bi' compo' ècampor. Mejjhâ' jhâ' tanèng 5 liter. Pas èsèro ka compo' pas lebbi 1000. Ètotta' ka bak bi' ghulâ. Èngghâllaghi aèng sannyo. Alhamdulillah, mangkèn bânnya' karèna ghi. Sanèka ka Pangèran. Makanya hikmah sè bisa èpondhut bi' ghulâ ajunan dari perjalanan Isra wal Mi'raj. Kaulâ bân ajunan mon terro ngaollè kamoljâ'ân, akadhi Ghustè Kanjeng Nabi, "Nilta ma nilta wal anamu niyam." Kamoljâ'ân nèka èkaollè bi' kaulâ ajunan. Mon kaulâ bân ajunan ka'dinto mènta ka Allah, èbhârengngaghi tempona manossa bânnya' tèdung. Allahumma sholli ala Muhammad. Ter bisa'a ngamallaghi. Ya, makè ta' bisa tahajjud bân malem, mè' pola bisa samènggu sakalèyan, ngala' malem Jum'at malolo. Samènggu sakalèyan ta' bisa, mè' pola bisa sabulân sakalèyan. Ta' bisa sabulân sakalèyan, mè' pola sataon sakalèyan. Marèna asaor, jhâ' tèdung pas atahajjud. Ta' bisa sataon sakalèyan. Sapa sè matè ajâ? Langsung matè kok. Allahumma sholli ala Muhammad. Sèttong. Jadi Isra itu kenapa kok malam hari? Kenapa kok tengah malam? Nilta ma nilta wal anamu niyam. Kemuliaan yang didapat oleh Nabi Muhammad ka'dinto èbhârengngaghi ketika manossa tempona asarèn. Sehingga ca'èpon ulama, kaulâ bân ajunan sampè' mangkèn mon mènta ka Allah, mènta tengnga malem para rabu. Kaulâ bân ajunan bhâkal tekka hajat, kaulâ bân ajunan bhâkal bhâjjhrâ. Moghâ mandhâr sadhâjâ sè hadir pangaterro kaulâ bân ajunan bi' Allah nèka ètekkanè kalabân ghâmpang, baik hajat dhunnya, langkong-langkong hajat akhèrat. Amin, Allahumma. Sèttong nèka. Nomor dua, kenapa yang dinyatakan sebagaimana Al-Imam Al-Busairi, "Saraita min haramin lailan ila haramin." Nabi Muhammad nèka Isra berangkat dari Masjidil Haram, Makkatul Mukarramah, diberangkatkan ke Masjidil Aqsa di Palestina. Apa-napa para rabu mè' dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa? Dua masjid nèka toman èadhebbhin manossa abhâjâng kabbhi. Dhimèn, Nabi Muhammad ketika anyar hijrah dâ' ka Madinatul Munawwarah, Nabi Muhammad nèka ka'dinto para rabu sareng Allah èpangadhep kiblat dâ' ka Baitul Maqdis, Palestina. Kèng coman, Nabi Muhammad ka'dinto ta' kasokan, sehingga Nabi Muhammad setiap asolat ka'dinto mènta ka Allah, "Ya Allah, dân kaulâ asolat ngadhep kiblat sè asal, dân kaulâ asolat ngadhep kiblat sè asal." Akhèrra tempona Nabi Muhammad ka'dinto asolat, pas toron ayat, "Qad nara taqalluba wajhika fis sama'i falanwalliyannaka qiblatan tardhaha, fawalli wajhaka syatral masjidil haram." "Ya Muhammad, engko' tao kakè ta' patè senneng abhâjâng ngadhep Baitul Maqdis Palestina. Satèya obâ ngadhep ka Baitullah polè." Dhâddhi, Baitullah, Masjidil Haram, bân Masjidil Aqsa, Palestina, dua tempat ka'dinto merupakan tempat sè pernah èghâbây kiblat abhâjâng para rabu. Cuman panabit pas èyallè polè. Jhâ' sè kèng ta' èyallè, sampè' mangkèn kaulâ bân ajunan ka'dinto abhâjâng tanto pagghun ngadhep dâ' ka Baitul Maqdis Palestina. Ternyata Masjidil Haram, Masjidil Aqsa Palestina, Masjid Nabawi sè bâdâ è Madinatul Munawwarah, tello' masjid ka'dinto ta' padâ nilaiya bân masjid-masjid laèn. È dâlem kitab fikih èdhâbuwâghi, mon bâdâ orèng anadhâr sanèka, "Engko' kor tang ana' bârâs, engko' nyalasèya ka Bhuju' Ampèl." Pas ana' sampèyan bârâs ongghu, ca'èpon ulama fikih, sampèyan makè ta' nyalasè ka Ampèl, nyalasè ka Bhuju' Talango nèka padâ. Nyalasè ka Sayyid Yusuf, ta' ponapa, padâ. Otabâ nyalasè ka Bhuju' Marèngan, ta' ponapa. Sampèyan asajjhâ, "Engko' kor tang ana' bârâs, ko' anadhârâ nyalasè ka Bhuju' Ampèl." Ana' sampèyan bârâs ongghu, sampèyan ta' nyalasè ka Bhuju' Ampèl nèka ta' ponapa. Sè pentèng nyalasè ka kobhurân jhughân, ka kobhurân bhuju' jhughân. Nyalasè Bhuju' Marèngan, ompama bâdâ bhuju' è kanto. Nyalasè ka Sayyid Yusuf è Talango, ta' ponapa. Otabâ sanèka, "Engko' kor tang ana' bârâs, sèngko' anadhârâ abhâjângnga ka Masjid Istiqlal Jakarta." Maka ajunan ana'na ketika bârâs tekka hajhât, ta' abhâjâng ka Istiqlal Jakarta, abhâjâng ka Masjid Al-Ma'arif, padâ ta' ponapa, Ka'? Sanèka nèka kitab fikih la, Ka'. Kèng bâdâ tello' tempat, sè tello' tempat nèka mon ènadhâri ta' nèng allè para rabu. Sèra orèng anadhâr, "Ko' mon tang ana' bârâs ko' abhâjângnga è Masjidil Aqsa." Otabâ, "Mon tang ana' bârâs ko' abhâjângnga è Masjidil Haram Makkatul Mukarramah. Ko' mon tang ana' bârâs abhâjângnga è Masjidil Haram Madinatul Munawwarah, Masjid Nabawi." Sèra orèng sè anadhâr è tello' tempat nèka pas tekka hajhât, maka nèka ta' bisa èghântè'è kalabân tempat laèn. Jelas? Dhâddhi sè tello' nèka ta' padâ nilaiya. Mangkana Nabi Muhammad èpaberangkat dâri Masjidil Haram, ka'dinto èpaambu è Masjidil Aqsa. Dua tempat ka'dinto merupakan masjid sè ta' padâ nilaiya bân masjid-masjid laèn sè bâdâ è dhunnya. Èdu'aaghina, mandhâr padâ dâpa' ka Makkatul Mukarramah. Mandhâr padâ dâpa' ka Madinatul Munawwarah. Kèng mon ka Palestina, jhâ' mangkat ghâllu tako' èbom Israel, ya. Ka Mekkah bân ka Madinah, mandhâr dâpa'a kabbhi. Amin. Long-polong pèssèna, yu. Iyâ, makè la amin mon tadâ'. Amin, ya, pacan ta' pèssèna tadâ'. Apa mon bi' Allah kodhu èberri' pamangkaddhâ, bânnya' jhâlânna, ta' ènggi? Mè' sara onèng ghu'-lagghu' sampèyan pas dhâddhi binèna Valen, rowa. Ghellâ' kabbhi, nyangghuy kabinna kabbhi, sampèyan makè la. Mangkat gratis. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Ènggi masjid nèka ta' osa kèng masjid sè Madinatul Munawwarah, para rabu. Ta' osa sè masjid Masjidil Haram. Ta' osa masjid Baitul Maqdis Palestina. Makè Masjid Al-Ma'arif nèka ta' padâ bân masjid sè laèn. Nèka mon èbhândhing padâ masjiddhâ, masjid sè tello' nèka èbhândhing bân sadhâjâ masjid sè bâdâ è alam dhunnya, nèka ta' padâ nilaiyya. Ènggi masjid sè bâdâ è kanto, mon ètèmbhâng bân tempat laèn, ènggi ta' padâ, pagghun moljâ'ân masjid. Mangkana masjid nèka tong-sèttongnga tempat bisa ètempati i'tikaf. Salaèn masjid nèka ta' bisa i'tikaf. Sampèyan sè bâdâ è masjid nèka, sè lèngghi è masjid, sampèyan toju' nèka aniyat sanèka. "Nawaitul i'tikafa fi hadzal masjidi taqarruban lillahi ta'ala." Niyat kaulâ i'tikaf è masjid ka'dinto kèng niyat masemma' dâ' ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka salama lèngghi ajunan, salama toju' ajunan, makè sampèyan ta' ca-maca ètolès adzikir ka Allah. Bahkan ca'èpon ulama, napa-napa polè sampè' dâlem kabâdâ'ân yaqadhah, ngèdhing, tèdung sampèyan. Kor aniyat i'tikaf, pas tèdung è masjid, tèdungnga sampèyan ètolès ghânjhârân, tèdungnga sampèyan ètolès ibâdâ. Mangkana lagghu' ngèbâ sapo' bân bhântal kabbhi. La pas tèdung ka masjid kabbhi. Mangkana Nabi Muhammad nèka mon maso' tangghâl 21 Pasa'an, nèka ta' palèman di masjid nèka samalem. Tapè ta' asarèn, adzikir. Dhâddhi kaulâ bân ajunan Pasa'an nèka dhâggi' di malam-malam ganjil, tangghâl 21, tangghâl 23, tangghâl 25, tangghâl 27, 29, mon bisa i'tikaf è masjid, jhâ' palèman. Kèng kadhibi', jhâ' ghibâ rajina ka dâlem. Bânnè i'tikaf marèna. I'tikaf. Dhâddhi binèna jhâ' ghibâ. Mungkin noro' binèna sè apolong, sè binè' bâdâ è lowar, sè lakè' bâdâ è dâlem sanèka. Tako' paghâ'-raghâ'ân. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Pon, sèttong nèka. Perhatikan. Sè pertama, para rabu. Dhâddhi, kenapa kok Isra itu di malam hari? Ka'dinto pelajaran dâ' kaulâ ajunan. Mon terro ngollèya kamoljâ'ân, kaulâ bân ajunan kodhu bânnya' mènta ka Allah tengnga malem. Anapa mè' masjid ka masjid dan kenapa masjid yang dipilih adalah Masjidil Haram? Mè' ka Masjidil Aqsa, mè' ta' ka Masjid Al-Ma'arif. Ternyata masjid berangkatta Nabi bân masjid è ka'dimma Nabi Muhammad ka'dinto ètojjhu ka'dinto adalah kiblatain. Masjidil Haram nèka kiblat orèng abhâjâng, sementara Masjidil Aqsa nèka jhughân tempat kiblat orèng abhâjâng, ta' padâ bân masjid-masjid sè laèn, para rabu. Samoghâ kaulâ bân ajunan padâ dhâddhi orèng-orèng bi' Allah sè èpadâpa' ka tempat-tempat molja ka'dinto, dhâddhi orèng sè bisa andi' kasempadhân abhâjâng è Makkatul Mukarramah. Amin. Orèng abhâjâng è Baitullah, è Masjidil Haram Mekkah nèka ètèkel 100.000 kalè. Dhâddhi, empèyan abhâjâng è kanto 100.000 kalè abhâjâng. Wah, bilâ sè abhâjâng 100.000 kalè kanto? Pas abhâjâng è Masjidil Haram sakalèyan, padâ ghânjhârânna. Dhâddhi, orèng sè abhâjâng è Makkatul Mukarramah sakalèyan, è Masjidil Haram Makkatul Mukarramah sakalèyan, ka'dinto ètèkel 100.000 kalè. Kèng ta' langkong, nèka ta' bisa pamajâr otang. Empèyan andi' otang bhâjâng kanto. Bârâmpa? 5 taon. Engko' abhâjâng ka Mekkah bhâi. Ma' lè langsung lunas sakalèyan. Enten ta' bisa mon sanèka. Dhâddhi mungkin pamajâr otang ta' bisa. Dhâddhi, ya èngghi kan secara logikanya mon padâ bân 100.000 kalè berarti abhâjâng dhuhur sakalèyan padâ bân abhâjâng dhuhur 100.000 kalè dhuhur kan. Dhâddhi mon andi' otang 5 taon kan ghemmet abhâjâng sakalèyan. Bhunten para rabu, ta' bisa, ta' bisa. Ghânjhârânna pagghun padâ. Dhâddhi padâna bân orèng aberjemaah, ka'dinto kan dârâjhâddhâ 27. Dhimèn Al-Imam Ghazali ka'dinto sèttong bâkto toman lambat abhâjâng berjemaah gara-gara abahas èlmo. Dhâddhi abhâjâng Isya terlambat. Akhèrra Imam Ghazali ka'dinto ngallè ka masjid laèn, ternyata Isya ampon lastarè. Ngallè ka masjid laèn, ka'dinto Isya ampon lastarè. Akhèrra polana Imam Ghazali nèka ta' aberjemaah Isya, akhèrra Imam Ghazali nèka abhâjâng Isya 27 kalè para rabu. Samponna Imam Ghazali nèka asarèn, pas èdâtengngè sareng ghuruna, pas èdhâbuwi è lem mèmpè, "Kakè jiyâ karo bhâjângnga sè 27 kalè, mon dârâjhâddhâ pagghun sèttong, sementara orèng sè berjemaah makè bhâjângnga sèttong dârâjhâddhâ 27." Dhâddhi ta' padâ, dârâjhâddhâ ta' padâ. Apa-napa sabâb? Kalakowan ka'dinto para rabu ketika andi' keutamaan khusus, maka ta' bisa ètabâng kalabân kalakowan laèn sè ta' sesuai kalabân sè èanjurraghi kalabân syariat. Mangkana mon bisa kaulâ bân ajunan berjemaah ka masjid. Mon bisa, insyaallah, mon sè ma'-semma' nèka insyaallah ka masjid kabbhi. Èngghi, Bu? Mandhâr istiqomah bi' Allah. Kaulâ kèngèng lèma arè hadir ka sèttong masjid è dhaèra Bhângkalan nèka. È Bhângkalan nèka bâdâ sèttong masjid nèka sè neggu' sè abângon salah satu the sultannya Bangkalan di Jakarta. Andi' kèya the sultan Bhângkalan, Bu? Bhângkalan. Bhângkalan. È masjid nèka para rabu, sè aberjemaah rammè. Bhâjâng lèma bâkto nèka rammè. Ato-toran sèttong orèng ghulâ, "È kanto mon aberjemaah rammè, Kèyaè." Bi' ghulâ tanya, "Kè, anapa mè' rammè?" "Bân abhâjâng èberri'in pèssè 10.000." Dhâddhi kèra bhâjâng berjemaah tok saarè samalem ollè 50. Dhâddhi mon sabulân ollè 1,5 juta. Bâgi dhâmma'an, yâ. Yâ, alako napa? Yâ, alako abhâjâng, yâ. Alhamdulillah, nèka. Makè la haid ra rukuwan, yu. Makè haid ra rukuwan. Ka masjid, jhâ' 10.000. Mayu tanya'aghi bi' kancana. "Kakè masih ghellâ' ta' abhâjâng, lè' makè ta' haid?" "Iyâ, kessap kan ghi' buru, èko." È dhaèra Bhângkalan, kèng ta' èghâbâ dâ' tempat, ta. Bulân nèka maso' YouTube nèka tako' èyentari bi' embiyan. Tako' sè laèn pas abhâjâng kabbhi. Dhâddhi dhâggi' sè abhâjâng bânnè kèng terro ghânjhârân, kèng terro pèssè. Bâh, mon pèssè para rabu ta' osa sè è Bhângkalan, makè è kanto nèka Ma'arif, coba Al-Ma'arif nèko lagghu'. Mon berjemaah seppè, berri' bâcaan, pengumuman, pengumuman. Sèra sè abhâjâng sobbhu berjemaah è Al-Ma'arif, marèna abhâjâng èdhântè'a è embong dhâjâ, èberri'na pèssè 20.000-an. Haram makè romana è tèmor molaè ka dhâjâ kabbhi. Apa pèssè, Bu? Èngghi napa èngghi? Pèssè, Bu, pèssè nèko para rabu. Bhârâng sè lècca' èpaghârrâ, bhârâng sè ghârrâ èpalè. Nè, mon temanè pèssè nyono. Èteppènè pèssè bârâmpa sampèyan, Pak? Lèbât yâ dâ' ghulâ, sala ghulâ ta' è-video, janda èpamarè kabbhi sè syuting, lho. Apa mon temanè pèssè nè? Jhâ' makè jhubâ' ghântheng ta' yâ, Bu? Ajiyâ, Ka'? Makè la lo' patè ghântheng. La pajhubâ' èpacelleng kèng mon soghi, ghântheng napa ta' ghântheng? Makè ghântheng mon adhârâ'. Jhâ' mangkèn, kasus perceraian di Surabaya mencapai 3.000 seorang istri yang menggugat cerai suaminya. Rata-rata masalah ekonomi, èko. Èdu'aaghina terro soghi kabbhi sampèyan. Kèya bân nyarèng, Ka'. Allah, entar ka binè'na kabbhi, sè. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Mon ghi' odi' kan sanèka manossa dhunnya sè èpèkkèr ghi. Padahal ghulâ bân sampèyan kapan matè dhunnyana ta' èghibâ. Padahal, ha? Èdina. Èghibâ to'-petto'. Allah. Embiyan pola matè, ta' osa mèkkèr to'-petto', apa ca'na sè odi' to'-petto' jâ. Ta' osa ghi' long-molong dhibi'. Lah, ghulâ bân ajunan kan sè èpèkkèr dhunnyana untuk masa depan, masa depan. Padahal ghulâ bân ajunan masa depan nèka. Kalau yang dimaksudkan membangun masa depan cuma rumah dan sedan, oh, sangat menyedihkan, karena semua pasti ditinggalkan. Loh. Ah, pada nyanyi ikut apa? Dâ' enna' sè nyuting ada. Bâgellâ' ka janda kapan kowa nyanyi, entar dâ' enna'. Sapa andi' kameramen? Pamolè kadâ' rè. Akhirat yang hakiki, masa depan sejati, tak percuma biaya, tak percuma tenaga, bila akhirnya beristri lagi. Apa? Iyâ, ghi' buru jhuwa. Adâ'. India insaf kok. Aku sekarang anak baik-baik, yuk. Ella sè ocol toko' buru sapa sè mèghâ dâggi'? Ocol, ocol. Yâ ta' la padâ bân ghi' buru, Cuk. Yâ makè sè nyanyi Falin nyanyina sapa? Jhâ' padâ nyanyina Rhoma Irama rèya. Wahai angin pengembara. Yâ ta' la padâ, kan? Terbangkan tirai penghalang di hatinya. Ta' la dhâddhi orkes, Mat. Adâ' budhu moto bânnè buktuwan-buktuwan, nè. Agar merasakan getarannya jiwa. Apakah belum juga kau mengerti? Atau memang tiada cinta lagi? Adâ', budhu pangajhiânna kè. Korang, korang, korang. Iyâ ngonjhâng Falin, bâjâ ngonjhâng ko'. Empiyan padâ nyanyi syuting tok-tok bi' ko' marè. Mon bhâghellâ ko' ta' èna-kèrèna. Ka bârâ' nyuting binè'an, ka tèmor nyuting binè'an, padâ lagu padâ kangko' ta' obâ-obâ. Ngonjhâng polè, enjâ'. Èrèken nyaghuna kana' TK ko'. Falin, Falin. India, India. Polana nè'-kènè' ngara nyaghuna kana' PAUD ko' biyan. Engko' makè nè'-kènè' ghârrâ, Bu. Bah, maksudnya saya punya pendirian. Ngambul, èko sapa sè ngambul? Pon, kèngèng-kèngèng sè partama. Nomer sèttong. Napa ghellâ'? India, èko pentong sakalè, èko. Ella, yu, ko' ghi' ngallè, ayu, polè, yu. Èpatoto ka dinna' dâ', yu. Èngghi ngallèya tempat laèn polè. Noro'a. Mayu kabina pasa. Dâ' ta' man-toman. Èkabina kabbhi. Allah. Èrèken nyang gumbi' engko' dâ' iyâ binè ghân. Terro maso' sowarghâ. Sapa terro maso' sowarghâ, Kè, ghuru? Iyâ, terro dhuli matè, la. Lha, mon terro maso' sowarghâ. Apa mè' ghellâ' dâ' iyâ? Sè ngakemmè ka iyâ. Apa? Coba terrossaghi, apa-apa dâ' iyâ? Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Pon, sè partama, kalabân Isra ada yang hikmah, ada hikmah yang bisa kita ambil. Satu, bangunlah di malam hari, mintalah apa yang kita inginkan. Maka orang-orang yang meminta kepada Allah di malam hari, Allah sè adhâbu, "Wa hal min mustaghfirin?" Adakah orang-orang yang mau meminta ampun? "Wa hal minas sa'ilin?" Adakah orang-orang yang mau meminta hajat? Mintalah di sepertiga malam. Minta ka Allah tengnga malem. Orèng sè mènta tengnga malem nèka para rabu, pastè èparèngè bi' Allah, pastè èparèngè. Coman, napa lambat, napa lekkas, ka'dinto tergantung kasokanna Allah, karna Allah sè ngaonèngè. Tapè, la yakhibu, orèng sè mènta ka Allah tengnga malem nèka ta' kèra kecewa, bi' Allah bhâkal èparèngè. Bân ka'dinto termasuk amalan-amalan para ulama salafus saleh, bhuju'-bhuju' kaulâ bân ajunan. Anapa bi' Allah èberri' kamoljâ'ân-kamoljâ'ân? Sadhâjâ bhuju', sadhâjâ ulama, sala sèttong amalanna ka'dinto termasuk qiyamul lail, jâgâ è tengnga malem. Kaulâ bân ajunan pala ta' bisa è bulân-bulân biyasa, mandhâr è bulân pas dhâggi' marè asaor ta' tèdung polè, marè saor pas audhu, marè audhu pas abhâjâng. Walau rak'atain, sekalipun coma abhâjâng neng duwâ' raka'at, amin, Allahumma. Pasa'an dâteng nèka. Mangkana pasa'an nèka kesempatan. Kesempatan ngajhi Al-Qur'an nèka bâdâ è pasa'an. Kesempatan jâgâ malem nèka bâdâ è pasa'an. Kesempatan ajâgâ maksiat nèka bâdâ è pasa'an. Dhâr dâpa'a ka pasa'an kabbhi. Sadhâjâ sè hadir mandhâr ta' matèya mon ta' dâgghâ' apasa bulân Ramadan. Sadhâjâ sè hadir mandhâr ghi' ta' matèya mon ta' dâgghâ' abhâjâng tellas Idul Fitri. Nah, baru marèna bhâjâng tellas. Matè ko'. Marè bhâjâng tellas mandhâr pagghun lanjhâng omor. Bân torè ngajhi Al-Qur'an dhâggi' usahakan. Nyi Mufarroha Sampang ka sayu. Di Sampang itu kan ada penceramah perempuan, namanya Ibu Nyai Hajah Mufarroha. Nyi Mufarroha nèka para rabu, kalau maso' bulân Ramadan, kebetulan dâlemma semma' bân masjid sanèka nè, dâlemma semma' bân masjid. Nyi Mufarroha nèka mon pasa'an, kol 7 nèka maso' ka masjid, solat duha. Marè solat duha, pas ngajhi Al-Qur'an. Dhâggi' sampè' dhuhur, istirahat bhâjâng ngajhi polè, istirahat asar sampè' pokol 5. Dâri kol 7 sampè' kol 5, Nyi Hajjah Mufarroha ka'dinto ollè 25 juz. Marè nèka kol 5 istirahat, siap-siap sampè' maghrib, marè maghrib nunggu isya, marè isya tarawih, marè tarawih ngajhi polè 5 juz. Dhâddhi Nyi Mufarroha nèka saarè samalem nèka hatam sakalèyan. Alhamdulillah, rèng-marèngan lao' termasuk ghulâ bân sampèyan, sapasa'an 30 arè ollè nèng 11 juz karo. Ta' hatam sakalèyan lè, Ka'. Sajuz pèra'? Oke. Yâ, tèmbhâng lo' ngajhi sakalè la. Kèng, torè, taniyat mè' pola bisa hatam lebbi dâri sajuz lè ka pasa'an dâteng. Thank you, Bu. Bân ta' langkong salama pasa'an nèka kamaksiatan jhâ' endher kalako ghâllu. Karna è pasa'an nèka sè èkel-tèkel 1000 kalè bânnè coma kalakowan bhâghus, makè kalakowan jhubâ' padâ ètèkel 1000 kalè. Orèng sè alako jhubâ' è pasa'an, nèka padâ bân alako jhubâ' 1000 kalè è bulân laènna. Bân ta' langkong, bâgiyân kalambhi-kalambhi sè matao aurat, sè mapaddhâng bârnana kolè', sè mapaddhâng lekkong bhâdhân untuk pasa'an jhâ' endher angghuy ghâllu. Apa-napa sabâb? Karna an-nadhru bis-syahwa yuftirna as-shaim. Nèngalè kalabân syahwat nèka maghemmet matadâ' ka ghânjhârânna pasa'an. Dhâddhi mon sampèyan alèjingan, pas neng-enneng ro' bong-embong. Kan mangkèn kol 4 na'-kana' lakè' nèka kan ka embong, koca' ngabuburit. Apa ngabuburit, yâ? Nyarè malem, neng-enneng è ro' bong-embong, rèng lèbât èjhelling kabbhi. Alhamdulillah, bânnè karo ngabuburit, ngabâsburit apaan? Sè alèjingan lèbât, kapan sè alèjingan lèbât? Empèyan mon pas alèjingan lèbât è embong, kanca ghulâ kè'-lakè'an pan ngatèla' ka sampèyan, ghânjhârânna pasana èlang takaè' ka lèjingnga kakè, jâ, Bu. Dhâddhi, salama pasa'an, torè para rabu, ghulâ bân ajunan patang jâgâ bâng-sèbâng, jhâ' alako kalakowan sè ta' sesuai kalabân syariat, man-èman pasa'an ghulâ bân ajunan, mandhâr dhâddhi lan-jhâlân bhâjjhrâ. Amin. Allahumma. Mangkana sampè' è bulân mangkèn kan du'ana, "Allahumma barik lana fi Rajaba wa Sya'bana wa ballighna Ramadan." Mènta barokah bulân Rejjeb, mènta barokah bulân Rebbâ, bân mènta padâpa'aghi ka bulân Pasa, dhâr dâpa'a ka pasa'an kabbhi. Bânnè coma pasa'an è adâ' mandhâr ali-bâli pasa'an mandhâr nyapo'a ghulâ bân ajunan. Amin. Pon, nomer sèttong jâgâ malem. Nomer duwâ', masjid. Ka'dinto merupakan tempat sè istimewa. Sè nomer tello', "Wa ilal muntaha rufi'ta kariman, wa sami'tan nida alaikas salamu." Wa ilal muntaha, sampè' Sidratil Muntaha. Rufi'ta kariman. Nabi Muhammad èangka' bi' Allah kariman kalabân molja. Wa sami'tan nida alaikas salam. Wa sami'tan nida, wa sami'ta, bân mèreng ajunan. An-nida. Dâ' ka panggilan-panggilan. Nabi Muhammad samponna ongghâ dâ' ka langngè' sèttong, duwâ', tello', sampè' pètto' padâ rabu. "Wa sami'tan nida, alaikas salam, alaikas salam." Sadhâjâ penduduk langngè', para malaèkat bân para nabbhi, para rasul, saamponna Nabi Muhammad ongghâ ka attas, sèttong sè èparèngaghi, "Alaikas salam, alaikas salam." Sadhâjâ para malaèkat, sadhâjâ para nabbhi bân para rasul sè bâdâ è langngè' ngatorraghi salam, ngatorraghi sholawat dâ' Ghustè Kanjeng Na. Kaulâ bân ajunan ta' ca-maca sakalè. Sehingga kaulâ bân ajunan kalabân Isra nèka sadar. La malaèkat nèka la maca sholawat. La para nabbhi, para rasul nèka la maca sholawat dâ' Ghustè Kanjeng Nabi. Masa kaulâ bân sampèyan bhunten? Mangkana, di Pondok Bata-Bata itu ada kitab namanya An-Nubdah. Di An-Nubdah nèka bâdâ bacaan, "Idza kunta fi amrin wa dhiqta bihamlihi wa asbahta fi usrin wa amsayta bil faraj, fasalli alal mukhtari min ali Hasyimi katsiran fa innallaha ya'tika bil faraj." Apapun yang menjadi keinginan, sompek neng-enneng kaulâ bân sampèyan, ruwet kaodi'ân, bânnya' kabhutowan, pangaterro sè ta' èkaollè nèka ghi' cè' bânnya'na, maka jhâlânna ca'èpon ulama, "Fasalli alal mukhtari min ali Hasyimi katsira," pabânnya' maca sholawat dâ' Ghustè Kanjeng Nabi, "ya'tika bil faraj," maka orèng sè bânnya' maca sholawat dâ' Ghustè Kanjeng Nabi, bi' Allah bhâkal èberri' kaghâmpangan-kaghâmpangan para rabu. Bi' Allah bhâkal èparèngè sadhâjâ sè èkaterro bân sè èarep bi' kaulâ ajunan, èparèngè tekka, mandhâr kaulâ bân ajunan bisa'a mabânnya' maca sholawat dâ' Ghustè Kanjeng Nabi. Amin, Allahumma. Tiga sholawat sè pangghâmpang saos, "Sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad." Ta' osa terlalu jhâng-lanjhâng, tako' dhâr-nyaladhâr man ka' kaman. "Allahumma sholli sholatan Kalimantan Selatan." Dâ' emma sholawat sampèyan padâ ghâdhâ pa' ka Banjarmasin, dhi. Jhârât malarat. Shalawat Jibril saos dâ' pandâ'. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad. Atau yang dari Asy-Syadzili, Nabiyal huda la tansani min syafa'atin ya Rasulullah. Nèka èkatekka hajat ca'èpon ulama. Mandhâr èpaghâmpang kalèsan kaulâ bân ajunan kalabân maos shalawat dâ' Ghustè Kanjeng Nabi. Amin. Allahumma.